Iran wẹ viẹn kpa rẹ, a viẹn viẹn, la wẹ miẹn deba tẹ mwẹ. Ẹdo wẹ. Okay, ne ima vbe uwẹ ra ne tobọ wẹ ya miẹn ọvbokhan na ghẹ a te wẹ. U danmwẹ, obọ ne ọ biẹ ẹkhu vbe ẹkhu, ọ gba do. Right now, I'm gonna tell them I'm the prince of this land. Ya sa mu ogho ba mẹ zẹ. Arọgua! Arọgua, ne ọ kiro la okhuo. Ija! Ọ hiẹn gu vbe a sobọ, ọ wẹ gba khian wẹ ni. La wa orhunmwu wẹ ma hin. Sa wẹ sẹ gu mwẹ ghe ovbi igba kẹ mwẹ nọ, ọ wẹ ọdafẹn mwẹ. Oko, ọmwa na lọ miẹn. A mu egbe ke miẹn. Ẹ te wa rre ba wẹ ne a rrie owa, I sẹtin rẹ nẹ. Orhunmwu wẹ hin a. La wa. Ọ wẹ ra vbe lẹ gui. La wa. Dẹki, la wo wẹ mu mwẹ ye mwẹ o. I tie wẹ rre osu mwẹ a rrie eba, wo do, unu do mu mwẹ fi ulọ ọmwa. Ọma. Arọgua! Dẹki. Erriọ a ya lẹ fi ẹ tu ma rẹn. Ee, u lẹghẹ. Ah, hey. Vbọ ye? Kọ. Oye. Kọ. Vbọ ye? Kọ. Kọ, ẹhẹn, vbọ ye? Kọ. Oko eke do gbe mu owa. Oko, wa rre owa. Ya gba ya kere. Zẹgiẹ. Ẹ wa wa mose. Ẹ na wẹ ke logo nu bia. Ẹ ma ma la ye zẹ. Ẹ ki de wẹ sunu wẹ je na. Ah, ah, ẹ ti ma do tu igba hian wẹ. Ọ mwẹ ne ovbi ata mu ko wa. Ẹ o, I wa su wẹ rre o. U wẹ su mẹ rre. Wẹ wa rre ọkpẹn khuo. Wa ti wa de emwa la wo wẹ gui. Kọ, wẹ gba hian wẹ nọ nian. Ọ ma ye ladian. Tẹbitẹtẹ gho iwa nọ, amẹ ka vbe ukhuerhe Osanobua do mwa. Tẹbitẹtẹ gho i, amẹ ka vbe ukhuerhe. Tẹbitẹtẹ gho i, amẹ ka vbe ukhuerhe. Tẹbitẹtẹ gho i, amẹ ka vbe ukhuerhe. Ikhinmwi ne ediọn kpọ ẹre, ne a khiẹ vbe yi, ne ọ gha mu ẹdẹ orria, ne ọ gha rria ba vbe ọghọ ye uhunmwu sẹfa nẹ. Ẹtin Ọba vbe ẹtin enikaro mwẹ, vbe ẹtin Osanobua. U lẹghẹ ọnẹmwẹ wẹ vbe iba ẹre. My fiancée is here. Yes. Beautiful dancer is here. Oko mwẹ ti su wẹ rre a? Ah, ah. Oko mwẹ hẹ o. Dọmọ ọmọ ladian ya kpa. Ẹhẹn. Yin mo. Kọ. Do ẹse. Kọ. Kosi, kosi. Sorry. Okay. Egbo ẹvbo. Doma. Ọse wẹ na ni. Mi wa wo mwẹ, erriọ te je. De ladian ne ogun ya rrie owa ni gbe mwẹ nẹ, ẹ ma wẹ ba na lu uwa mẹ osi mwẹ dee. A sẹ emwa na nẹ nian, gie wa ladian. Ya kpa. You know I'm the prince of this land. Mose, Mose. Oko a tọ kpẹre. A ma na miẹn imẹ nẹ kpẹn nẹ, a ye owa. My Beyonce. Imose Gbose. My beautiful dancer. That's my beautiful dancer. Ẹko. Ẹ ya gbe wa. My Beyonce. Vbene Rihanna, no, not Rihanna. Beyonce, baby to Jay-Z. You are my Beyonce. How are you? Even is on my call. Look at you. Look at my baby. Let's go inside. Let's go inside. Come! What the fuck? What the fuck? Fuck you, nigga. Are you okay? See, don't try it next time. Anybody try it? She's my beautiful lady. Don't come in here. You know what? We're not soon. We'll see you later. We'll see you later. We know what I'm video. Yeah, that's Oko a tọ kpẹre. My baby. You know what? We're not soon. Come to that healing. That's my beautiful girl. That's my darling. Give it to me. Give it to me. Take it. Take it. Baby! Ye wa usi. Wẹ ne emiọnmwẹ wa ma ru uwa mẹ mudia hẹ wẹ. Emwi ni ma nọ, emwi mẹ vbe oko ye, ọ ma kọ yọ nene vbe wẹ ne ọ wa rrie owẹ, I ke gba. Ọ kpasia, a mẹ wo sẹ wẹ mudia, ọ kpasia, ẹhẹ, erriọ nọ nian. Ẹo, ẹo. Ọbo baba fa na egbe mẹ rrọọ e. Mẹ te wẹ irẹn vbe je school. Ẹhẹ, ẹ nọ na je school si ẹdẹ na yo. Ọ je school evba sẹ evba vbe miẹn igho, and ọ vbe zogọn vbe moto, ọ vbe si ẹdẹ na yo. Ee, kẹvbe o. Ọyinmwẹ ima ọ je school. Ọ sẹ ne ọ na ghe agbọn ya sila sila. Ẹ igho ọmwa sẹ ọmwa. Ọ ba mu emwa ni ne ọ rhirhi miẹn, a miẹn emwa ne ọ rhirhi use na vbe ẹvbo na. Ọni sẹ ẹdẹ ki, ọ ne ugbẹn ne I wa ban nọ, ọ na sẹ uwẹ wẹ lele ya miẹn igba khian ghe a. Nọ na wẹ nọ, ya gu ẹguan, ya gu ẹguan, vbe I gu rre evba ya tama ẹre. Dọ wa vbe nọ, ẹ vbe try. Dẹki. Wẹ ma vbe ghe nọ ya va mu vbe ban. Ọ ma va mu wẹ ọ so. Dẹki, dẹki. Yọkpa vbe ẹvbo. Dẹki na, ọni sẹ nọ. Ọ na vbe ẹvbo, pocket ọ na vbe. Wa ya tama ẹre nọ, ọ na fi ọkpa. Arọgua! Ẹhẹn. Wa ye. Ọ. Wa ye. Oko ru owa. Wa ru owa. Ra nẹ ẹmwẹ mẹ, hama ẹvbo nẹ ẹmwẹ. Ọwẹ dẹ gbogbo ẹ dẹ nẹ ẹmwẹ rẹ, rhunmwuda khama mwẹ wo wa rre, wa rre, wa rre. Ẹmwata. Ọ ma, ọ ma, wẹ ya khuie gate. Ya. Look at that. That's my nigga. Yo, yo, you're killing it, man. You're killing it. Hey, beautiful girl. Even as a call, you are so cool. Again, I tell you. Go on, bring it for her. Mom, you cool? Are you okay? Go and sit down. Go and talk. My beautiful girl. Go and talk. Give me that smile. Smile for me. Give me. What's it? Eni mwẹ Ẹdẹki. Wow, Ẹdẹki. That's a beautiful name for a princess like you. Kọ. Mọ tie wẹ. Tabẹrẹ. Oh, no, no, no. I'm the prince of this land. Today, you need my help. Ẹo, oko, ọni khian gia o. Ọ sẹ mwẹ u lẹghẹ vbe igho. Ulẹghẹ? No! Ulẹghẹ is my wife to be. Okhuo ne khian rrie owa ni khin. Wẹ ne ivin ne zọmọ kọ ni mẹ. Understand me? Ma uwẹ ma gba wẹ emwi ọdọ han. Oko a tọ kpẹre, ma mu ẹmwẹ wẹ, sokpan ọkpa nọ, mẹ khian sẹtin a gba khian wẹ nian. That means, uwẹ ma emwi na. Ẹo, u lẹghẹ ọse mwẹ nọ, ọse kakaka ma eva ni. I ma ghi do wẹ emwi dan. Ẹdẹki. You know what? I go inside. Yes. Ozo. Yeah. Oko a tọ kpẹre, ne u ta khian rhie obọ re, sokpan ọkpa nọ, mẹ na ya wo odunmwu na. Uda ẹkpo gi vbe bed. Oko a tọ kpẹre. I'm the prince of this land. Yeah. I know what is good for you. I came from America. I could make you okay. No, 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 don't give me that look, man. Give me a smile. I'm the prince. Arowayi. Ada. Dọmọ sa. Yo, go wa. Ọ rre owa. Oye. Sokpan, ọ mẹ ta mẹ. Tama wẹ mẹ ya mu wẹ, ọ do ne wẹ. La wa. Ẹdẹ rẹ gua, ita yọ, wa rẹ gua yọ. Dọmọ. Ne wẹ mẹ. Ne wẹ mẹ. Wẹ ya bo wẹ wẹ ne wẹ. Yes, sir. Dọmọ. O mẹ di ma khama. Khama na, o wi yẹn. Ẹ ni ka khama, wẹ na khama, wẹ na wẹ, time. O du mu ja kẹ. Ado, koyo. Madi. A te wẹ. Tawẹ fe. Ẹ, ya rhie mu sẹ gua. Ya rhie mu sẹ gua. Ọma. Bẹgẹ ye. Ẹ, ya miẹn oko, ọ wa mẹ ta ni so ni ma wa zẹgiẹ ta. Abi? Ugbo mẹ wa je si a mẹ ori ke mẹ ye wa ye. Ee, o. Kọtẹ. Koyo. A te wẹ ne okpia. A zẹ kpẹ o. Koyo o. Ẹ wo ta rẹ. I wa rre wa, ẹ ta ka rọ ya ota. Ẹ wo, ita, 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 wẹ ye gbọ wa wo wa. Mẹ na mo wẹ ka mẹ wẹ ghe mẹ na mo wẹ ne wa ke na ya da wa. Ha? Ni le ba ma na, i wa gba mẹ wa do te wa gbọ ma. Ọ, wo ta ro bo. I wa rre wa. A ka rọ ma ota. Yeah. Yeah. Wa dọmọ sa, wa mu ta vbe ne ọ rre obọ, ne ọ ma ke ya ru mẹ rre ma ye. Baba, Ọ ladian, ọ rre, ọ rre. Mẹ ma gha rre ide, ọ rre khama ẹvbo mẹ na mẹ wẹ, ete rre do mẹ pàtàkì, ete rre ma, ọ gba do si o, ni khama ẹvbo sunu. Wẹ mẹ wẹ, ita ni wẹ obọ ni mẹ hia rre owa. Khama ẹvbo ẹvbo ni. Epa na, imi a to wẹ wa mudia wẹ emwa na, wẹ ẹmwẹ oko, wẹ vbe nọ ye. Gia ro, gia ro. Da gha rre ban, ọ ma na do wa wẹ emwa na. Ọmọ, wẹ do wa wẹ, khama ẹvbo ẹvbo ni. Mẹ ti a rre nọ wa, a ga rre kparo. Wọ he yi. Wẹ a do wẹ. Tami, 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 tami. Wọ tami. Ye ba ye no, tami a. Ke bua. Yeah. That's my baby. That's my beautiful dance. Baby, give it to me. Give it to me. Give it to me. Woo! Ah. I never knew. Mẹ ma rẹn wẹ, even Izọmọkọ vbene uwẹ wa ye na. Yes, God. Oko, vbene I ya mu unu ban, ọ yẹ wẹ. Ọ ma, kẹkẹ ne ọ ya họn ẹ, wa tie mwẹ rre emwa na nọ. Baby, you gonna give it to me? You gonna give me to me? You gonna give it to your friends? What the fuck? Don't get it! Don't fuck with my bill. Isha, u ya gbe mu a? U ya wa te ya ni koro. Èmi ò Nigga. Àbí ẹ yọ rẹ sugar yọ rẹ. Nena mo we no ko yan. Oko atọ kpẹre. Mister Amowie na khama na wẹ u mẹ itama eso vbe owa. Sokpan ma ya te mudia na kpa. You say what? So, Amowie kpa without seeing me? Yọ wẹ, yọ wẹ, ẹ wọ gọ. Amowie kpa, the prince, I'm the prince of this land. So, mẹ ne kpẹn, oko ne kpẹn, Amowie ma mudia ni mẹ rre. Ọ na rhie owa erha ka o, ọ na rhie owa iye kpa, ọ na kpa ma ya khẹ nọ. Yọ wẹ o, ẹ mọ ọmwa ne ọ ghi sẹ ọmwa. Right now, right now, go and call him for me. Oko atọ kpẹre. Oko nẹkun, ọhọ ọhọ la wowo. To ye họn wẹ ne ima la owa, ne I ya viẹ star vbe ni. Trust me. Come on, get out. Oko nẹ! Èmi ò bọ àbí wọn tí o mẹ́nu ọwọ́ wọ́ọ̀rẹ́ mi. Village party. Wẹ̀wò, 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 ọgbọ̀n ma dia. Ijare! You mean ọlọkpa vberriọ ne ọ ma miẹn mwẹ? That nigga! If this happened to be in Boston, I would have bust his head. I'm a nigga. I'm a nigga. Ẹkpẹn. You, you. That nigga is dead. I said that nigga is dead. I said he's dead. Iya. Oko atọ kpẹre. Eya wẹ gẹ. Epa, ide nẹ wẹ. Khama wẹ Amowie. Ask it. Nẹ wẹ mẹ. Ọ wẹ ẹdẹ. Oku ọmọ ẹdẹ, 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 wa khama mẹ ne kene wa rrie owa. Emwi ne wa rrie owa sẹ. Ọjọ, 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 ọjọ. Zọmọ na wa wẹ ẹdẹ. Oye, oye, oye. Nẹ wẹ mẹ. Oko wa tọ kpẹre. Oko wa tọ kpẹre. Wẹ na gie ne iran do tie mẹ rre, u na kpa. And you know very well I'm the prince of this land. Oko nẹkpẹn. Ọ ma muẹn. Mẹ ke ladian vbe uwa. U na kpa. La. La, mẹ wọ sunu la. Oko, wa tọ kpẹre la. Ẹ gbe gẹ sunu la. Ẹ gbe la. Stay there. Huh? Wa rrie iguẹ evba ni. I said, remain on your knees. Wa rrie iguẹ evba. Do you know I'm a nigger? Yeah, yeah, okay. You are not my nigger. Oh. I'm the prince of this land. Oko nẹkpẹn, ọghe ẹvbo na, ẹ i khin. You came to see me? Gu mẹ miẹn mwẹ, u na kpa. Oyege, oyege. Okay, Oyege what? Ẹ wẹ, ẹmwẹ ne iran start vbe nọ. Oh, okay. Okay, okay. Do you know? Okay, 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 okay. Why are you here? Wa gu rre do miẹn mwẹ? Tell me why you here. Ọkpa rre mwẹ, rre mwẹ, rre mwẹ, ma ghi kere ye vbọ, ọkpa ma yere. What the fuck you talking about? Ewi ma miẹn, ma yere tẹ mwẹ, ah. So, u ma ghi ye emwi ne ọ ya wẹ rre? Ẹ o, mẹ miẹn. Okay, you know what? You gonna remain on your knees. Uwa wa rhie iguẹ mwa na. Okay? Wa rre na. Oko, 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 oko. Ko a tọ kpẹre. Lahọ, gie gha rrie owa. Okpẹn ru ghe ne egbe ma rran ẹn. What the hell you talking about? Ẹ ka bu wẹ nia. Ẹ ru last time ne u de vbe ẹdẹrriọ. Ọ i de vbe ẹdẹrriọ, e i ta mu ẹn gha rrie. Ọ te wa. Mẹ de ba wẹ nọ. Okay, okay, you trying to be nice to him, right? You trying to play as you are the good Samaritan. Epa, stand up. I said stand up right now. Take your leave. Epa, ẹ ghi a bẹ iye ke wẹ. Vbene wẹ vbe wa khian na, ẹ ghi eke o. I'm the prince of this land. Yes o. Go on your knees. Go on your knees now. Yes. Diguẹ. You will suffer for it. If this happened to be in America, Boston, I would have bust your head. Fuck you. Nigga, go inside there. Fuck you. Epa, a he mu ikhuo nu wẹ. Wi miẹn o. Ah. Ikọ ilu ẹ kuma. Uyinmwẹ ọnrẹn, vbene ọ ya yin, odọ ma vẹ nẹ. Ọkpẹ ni ke oni understand, sokpan ọkpa nọ, ya wẹ ne I wa mu egbe mwẹ rre otọ, dẹgbe a te gbe emu. Ẹghẹ ọmwa sẹ ọmwa, a ke te ẹmwẹ ọkpa ke ẹmwẹ eva, mu ohu ne ọ wa gbe ọghe kita ne ọ biẹ ọkpa, ebo zẹ mẹ ne ọ si oku ebo rre, ma nigi, ma nega, ma oko mwẹ. Ọvbokhan khin. Gọe, ọghe oko ni ne uwẹ ta ni, wẹ ọkpa ọkhan mẹ te a mu ọnọ rrie otọ. Rhunmwuda wẹ oko ne uwẹ wa ta na, wẹ esọn na ne uwẹ khan do a khin na, wẹ a sẹ oko. Ẹ, uwẹ lẹghẹ. Jeghe, I ma zẹ gọgọ, ọ ma rẹn. Lẹghẹ. Rhunmwuda wẹ ghi mẹ rhie obọ ye emwi ne ọ tọn. Ya ya mu esọn ne ọ gbe mwẹ ifẹko aro otọ kẹkan. Oko na ne uwẹ ta na, ivbi avbe ijọ mẹ eso ma dekun egbe vbe unu iran go, iran unu iran keko vbe iran rhie yọ, ukpa ivbi. Hẹ, mẹ wẹ je sọn. Je ya zẹ gọgọ, ma kue ya rẹn wẹ o. I, wa je ya ivbi, wa ya. Ẹgun mwẹ i sẹtin ni vbọ, wa wa ya o. Mọ lele ẹkhian, ẹkpatian mwẹ nọ. Mọ emwi ne ọ ru nẹ, iran ko ya rhie nuẹn. Emwi ne ivbi ẹvbo na ya ro nian kun yi. Wẹ ghi vbe miẹn ya, u tota bọkọrọ, u ho ne u ye obọ gba ẹre fua, la ivbi. Gbe orhiọn kpotọ ọmọ, lahọ. Imẹ ma miẹn ne de na wa gbe sẹ, mẹ wa viẹ egbe, I te vbiẹ. Ọ ma rẹn, ya la owa. Yo vbiẹ. Lẹghẹ. Je. Ọvbokhan na gbe wan. Lẹghẹ vbe ọ guẹ na. Ivie mwẹ ne ọ rrọọ mwẹ kun. Ọvbokhan na, ọ nọ gbe wan. Lẹghẹ, u wa rhie ivie ne ọ rrọọ wẹ kun. U wa suẹn afiẹ ye ofiẹ rre. Iya kun. Vbe a tama wẹ vbe gbe ivie na? Uwẹ ne irẹn gha rhie ẹre ẹkun rre, ya dobọ rhie ẹre ẹkun rre, ọ ke si kpẹdẹ a ni rhie ẹre yọ. Vbe uwẹ i ru na? Iya. Ọvbokhan khọ gbe. I lẹghẹ ne ọ wa rhie ivie ne ọ wa ya ẹkun. La wowo, I vbe do gbe muan. Lẹghẹ, ọ nu gbe muan. Ọ nu gbe muan. Vbene I khe wẹ na, ivie na rhie ẹre ẹkun. Rhie ẹre ẹkun vbene I khe wẹ na. Ọvbokhan khọ gbe. Ọvbokhan khin vbe. Ivie na gu mwẹ miẹn wẹ, a do wẹ erriọ nọ ghe, erriọ wẹ ẹbẹkun. Ẹ ya rhie ivie na, ẹ ya rhie ẹre ẹkun rre mọ. Ọ ma ivie, I de ni ghe emwi ne I mu ye rre. ku wẹ lele imẹ ku. Vbọ hin? Ọ mwẹ sẹtin vbe rhie obọ kan ẹkun wẹ ra? I ka tama wẹ ma gha ku ẹdẹgbe ye obọ kan mwẹ ẹkun. Iya, vbe ọ mu obọ rre nene ẹkun na ne a rhie obọ kan? Ọ ghẹ zẹ ọma nọ. Ọma. Iya, ọrọ. Wẹ, a mwẹ emwi ne uwẹ gualọ vbọ? Mudia nian, a ni vbe sẹ na mu. Amẹ ka vbe ukhuerre Osanobua do mwa. Tẹbitẹtẹ vbe oyi, amẹ ka vbe ukhuerre. Kọ, wẹ mẹ ye vbiẹ? I wa ye egbe uwa. Kojọ. Ọ ma ni rhulẹ akhian. Ọ ma, ẹ i hian hian sọn. Ugba wẹ a kun wana wana, ya ne ọ rrie wẹ ye owa, ọ na gha ghọghọ. Thank you. Ẹ rre owa. Mẹ te vbe odẹ owa odọ. Odọ ima. Ọ wọ sẹ rre dia. Ẹ te nọ, a te ima gberra gbe vbe odẹ. Ọma, ibe wẹ ne I do rhulẹ nẹ, ọ wa tama ẹre te sẹ na, wa ghe te ima gberra gbe vbe odẹ. Ọ, yo vbiẹ o. Yeah. Before my coronation, I make sure you remember. Vbene emwa na ye na, Ẹdo a tie otọ ẹvbo do. But in United States of America, emwi egbe emwa na wa mu swimming pool yi. Swimming pool? Yeah, ya mu swimming pool ye emwa na. Ọni rhe ma wẹ ya mu. Oko atọ kpẹre. U lẹghẹ rhie ba ẹre. Ọ wẹ irẹn wo ne irẹn miẹn. Oh, Beyonce. Yes. My even is on my call. Yes. My wife to be. Daddy Eddie. Oko atọ kpẹre. Oko, uwẹ ne ya rhie ulẹghẹ rre? Yeah. Ọ i do vba mwẹ emwa vbo? No, after my running na. Ẹ o. Ẹ o, ulẹghẹ okhuo ne imẹ khian rhie ye owa. She's my wife to be. Wẹ vbene wẹ ye na. Ẹ o, oko, iran sẹ didi emwa ya. No, you can stay. Ọ mu mwẹ. Ulẹghẹ a do mu mwẹ. What is wrong with this girl? So you may wear a bag here, maybe. That's my Beyonce. Beyo, beyo. How are you? Oh yeah. Oh yeah. Ulẹghẹ. Hey. Come. Becky. I wa tie wẹ, but ma khuẹn mwẹ. Oh. Becky. Wẹ te be ma khuẹn ni. Eh, ude. Oh yeah. Oko atọ kpẹre. Come. Sokpan ọkpa nọ mẹ ma ru wẹ te mẹ. Becky, u vbiẹ ọmwa? Ẹ gha gu tie wẹ, but ulẹghẹ, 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 ma khuẹn mwẹ, na wẹ ne I wa sẹ uwẹ sẹ mwa. Erriọ nọ, erriọ de. Becky. Eh? My Beyonce, this zinc, I will have to change this zinc. Na ya can better roof. Becky. Eh? Ne imẹ ke la guẹ na. Mẹ mẹ sẹ mwa. Rhunmwuda emwa ẹke ne ọ khọkhọ na kọn, emwa ọko na, emwa na da. Ugie ya sẹtin sẹ emwa, ugie ya la emwa, a ghe kie ẹkhu ne uwẹ. Ọ ghe ẹkhu ne ọ rrọọ, ivẹ, ọ na kie ẹkhu ye otọ. Ọ gha gu mẹ rre emwa. Beyonce, she's your friend. Ọse rẹ ni. And one of your closest friend. I'm not sure where there's anything wrong about your friend. Where we do me, why are you? Becky. Ọse ma hin nian, what? Otọ ẹvbo do na hin. Ẹdẹ ne u ma vbe miẹn obọ, I wẹ. My plan is to, Beyonce, you are going too far. She's your friend. And she can't come and see me and I'm the prince of this land. Mo oko ghe bo na. And you know, I don't know why you acting as if there is something that there's nothing important here. It's okay. Oko, ẹ o, ẹdẹ ke wẹ si mi oseghe na. Ah, Beyonce, it's okay, it's okay. Dẹ wẹ ọmwa oko so ne uwa je na yi. A di ma vbe oko ke khian, oko ma yan kọn da khuo dẹ. Uwẹ vbe complain yẹn, wẹ i si oko akọn na yan na. Oko nọ nia, ọ fi ekhọe werriẹ. Becky. Do ma ne uwa vbe oko ye. Ẹ o, ma vbe oko, mẹ mu ma ne ma gba ye o, ẹ o. Ọ ghi gba khian wẹ nọ nia, ọ wẹ nọ. Mẹ mu ma ne ma. Oko. Right now, I don't know what you're talking about. You are going too far. You understand? Wẹ si ẹmwẹ na tan gbe, she's your friend. Ọni, ọ sẹ, it's okay. Oko, do ma ne uwa vbe ẹdẹ kide. It's okay, it's okay, it's okay. Do ma ne uwa vbe ẹdẹ kide. Baby, listen. My plan is to ensure that I renovate this place and I have a swimming pool right here. That you and I, we can have a better time here. A do wa ma ne uwa tama mwẹ rrie owa, ọ ke uwa khẹrre nẹ ne uwa koko te ke ne uwa rrie, ẹ ke uwa na miẹn. Hey! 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 It's okay, it's okay, it's okay. What is it? Vbọsunu? Olaghe! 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 What is it? Olaghe! Oko! Beyonce! Vbọsunu? My Beyonce is okay, baby. I know you were joking with me. You're just, no, is it a prank? Ivie! What is going on? Olaghe! Olaghe! Olaghe, la wẹ gu mwẹ, la wo. Ẹ mọ wẹ, ẹ ma wẹ emwi rhọkpa. Ivie, Ivie, Ivie. Ivie fian. Olaghe, ẹ mẹ, I ma wẹ emwi rhọkpa. Baby, tell me that you're joking with me, right? Ma rhie obọ kẹ. It's okay, it's okay. Just wake up. Igba khian wẹ nọ nia vbe a ya ru. Olaghe. Egu mwẹ ya ti yẹri. La wo. Ya ti yẹri now. Go asọ pẹrẹ. Zẹgiẹ, zẹgiẹ, la wo. Olaghe, Olaghe, la wo. I ma rhie obọ kẹ, igba khian wẹ nọ nia vbe a ya ru, vbe a ya ru. Olaghe. Baby, I know you're joking with me, man. I know you're joking. I know you're just joking with me. You're pranking me. Ma vbe oko, eni ma ye. Ẹ ugbẹn sẹ owọ rre ẹvbo na ne ma na do gha ku. Ekokpa ma gha ye vbe America vbe odọ nii. Wa wa gberra Italy kherhe, usẹ Japan, from Japan, usẹ India, from India wa rre America. De ekokpa ma ma lele. Ọ i rhie ẹvbo na nẹ, a na wẹ, yes, tied friends of the same feather. Emwi ọkpa rrọọ na ma te wẹ a kpe okpẹ nẹ. Wa emwi ọkpa, utin ọkpa rrọọ wa ma te gbe ovbi ẹre vbe ẹvbo na. Uwẹ na lẹ a? Ẹ o, Ulẹghẹ, ọkpọ do wa. Oko na wẹ ne I ya tu yẹ nu. Ulẹghẹ ọ ma. Ọ ghi ye vbe odọ wa rrie na. La ya zẹgiẹ tu lẹ mu ahian nẹ, wa ya wu fo. Abi? Wẹ la. Oghẹ na wu lẹ. Vbene na ẹghẹ na, ọ yẹ ki. Bọkhi! Oko, oko nọ o. Vbọ ru vbọ sunu vbe oko? Ọ wẹ do tie wẹ rre o. Ọ wẹ tie mẹ rre. Bọkhi! Ulẹghẹ, ọ kuọ ye otọ. Ah, Ulẹghẹ ọ i mẹ. Ije, ije, ije. Oko! What's no? Ah, did I touch her? Oh, Mario Boke. Mario Boke. No! Oko, vbe uwa wẹ? Oko, vbe uwa wẹ? Oko, oko, wa mọ boy. Oko, wa. Did I touch her? Ọwu, ọwu, ọwu. Ulẹghẹ. Ọmọ ẹ wunu gunu. Ah. Ọwu. Your mom is here. Vbe uwa mọ boy. Ivie vbe otọ, ivie mẹ ne ọ vbe guan ivie. Ide mẹ. Ide mẹ. Ide mẹ. Ivie. Miẹn ivie na mose. Do okhuo, ivie ne ọ rre ọvbọ obọ nii, ọ gha kpa ne ọ rre ọvbọ ẹko ẹre nọ. Ẹdẹ ne ọ gha gba vbe ukpo eva ẹre ọ vbe ugie, ọ ghi rhie ẹre ye ẹkun. Ghẹ gie rhie ẹre rin, ọ gha dobọ rhie ẹre rin, ghẹ gie gberra ẹkpẹdẹ eha ke rhie ẹre yọ o. Ọ gha gberra, ẹdẹrriọ miẹn agbọn sẹ. Ẹgiẹgiẹ rhie ẹre. Ghẹ gie ivie ni fian, ẹdẹ ne ọ gha fian, Ẹ gie gberra ẹkpẹdẹ eha ke ehọ ẹre. Ọ gha gberra ẹkpẹdẹ eha, ẹdẹrriọ wu. Gha rrie owa, gha khian. Erriọ sunu o. Ọ wa wu, ọ wa wu, ọ wa wu. But, mama, I ma tama mwẹ nian. Ehe! Erha eha, u lẹghẹ ẹko na rre obọ kan yẹn kun, I ke sẹ ke ne ivie yọ wa davan. Ẹko na rre obọ kan yẹn kun, ọ ma he wu, e guan vberriọ, ọ ma he wu. Wa gbe mu a, wa gbe mu. Go and call her. Come right now. Right now. Let her come with you right now. Oko a tọ kpẹre. I wa rhulẹ mu sẹ owa ni vbe ya gba mẹ sa wọn rhunmwuda egbe ghi egbe na ye eku ye bala mẹ ẹgbẹdin. Ohẹn wẹ, ẹki emwa na fi iyakhuẹ, avan vbe iyakhuẹ, ọ ma na rhie nene ivie rre. Udu te wa si mwẹ fua. Ọ wẹ a rhie Ezukodo. Said, Ezukodo, ya miẹn nene ivie evba. A gualọ igbama, a youth. Ọ rhie ẹzẹ ni ne ọ rhie nene ivie rre. I'm just confused. Hey, iye mwẹ. Ọrọre wa tọ nena. Wẹ ne a gualọ okpia ọkpa ne ọ khian rhie ẹzẹ ne Okodo. Wẹ ya gualọ ne ọ ya rhie ivie rre, ya vbe rhie ọre. Oh. Iye. You know what you do for me? Ọmọ ọkpa nọ aro. Oh, tie igbama. Wa tie boys ya ni ẹvbo na. Call everybody together. All the young men in this village, ne iran rhie Ezukodo, ne iran rhie rre. Wa tọ kpẹre gie ba. And let me surprise you. Wẹ anybody ne ọ rhie tẹtin rhie ivie ni rre, I, me, I have a reward for him. Ya rhie emwi nọ. Any amount. Vbene u vbe ta na vbe ma. Gie wa tọ kpẹre, do la ọghẹ. Uwẹ America, e social wẹ gha hin vbe America, ọ gbudu wẹ emwi. Emwi ọkpa khian vbe, eni khian gele, eni khian sẹ uwẹ, ọ ke ne uwẹ tobọ uwẹ wa kpaegbe nian, u wa mu egbe, u wa ke emwa rrie, Ezukodo ẹre owẹ khian wa ya stroll khian wa sẹ evba ni, nene ivie ya rrie rre, youth ye mwẹ reward for you, wa rre nẹ. Are you okay? Wẹ ni u rhie ya ha wẹ, na wu ne ọvbokhan ọmwa. Are you okay? Ọvbokhan nọ. You expect me? Me, Oko Nọkhua, the prince of this land? Ne iran rhie whatever, what was, Ezukodo, to go and risk my life for that bitch, that girl, that little girl. You were only me a rhie ẹzẹ, me a rhie Ezukodo to risk my life. That me marry na gbọdọ rhie hẹ. Are you okay? In United States of America, I have so many beautiful ladies. Am I working here for? You expect me? Ne iran rhie Ezukodo, whatever river you call it. I should go and kill myself. Ogun go gbe for there. You know why? To risk my life. The prince that returned from United States of America, if this happened to be in Boston, I would have burst your head. Yes, I would have burst your head. Ogun go gbe for there. Iya. I tell you, I'm a nigga, you know my nigga. You are the snitch over me. Ma snitch, yeah, na tana tana. Ah, eso ja gha hin, u jo. So because I'm the prince, because of that little girl, you expect me to go to the river, River Wukodo, whatever you call it, to go and, you must be a bastard. Idiot. I'm a nigga. From that thing tomorrow, I'm going to take the passport. khiẹ vbe yi, ne ọ gha mu ẹto rria, ne ọ gha rria ba vbe ọghọ ye uhunmwu sẹ fẹ nẹ. Ẹtin Ọba vbe ẹtin enikaro mwẹ, vbe ẹtin Osanobua. Tabitha Ẹtẹghoyo, amẹ ka mu kuere. Iye wa ye, imẹ i te do gualọ uwẹ. Ẹ i rhie rọ sunu vbe ẹguae sin. Oko vbe ọse mwẹ. Mẹ ne ọ sunu, mẹ ne oko hama ọse mwẹ. Ah, nene emwi na wa si mu ẹmwẹ. Gie ọse mwẹ kpa nian, oko na wa ye obọ siẹ, ivie ne ọ rre ẹko na wa, ọ na wa fian. Ẹhẹn. Nene ivie ghi fian nẹ nian, ọse mwẹ na wa rrie otọ, ọ na wa kuọ, ọ ma ye mwẹ kpa ye evba ni rre, ọ wa ye rre ẹguae vbene a guan na, ọ ma guan, ọ ma weghe egbe. Ọni lẹghẹ. Ẹmwẹ, vbene I tie ẹre sẹ. Okuo de mwẹ, ma rẹn emwi ọna dẹ o. Ivie ne ọ rre ẹko wa fian, ọ na wa rrie otọ. Ẹ ghi guan. Ọ ma guan. Ọ ye yọn. Ọyọn ne ya wu, ẹmwẹ wa vbe mu ẹn na. Wẹ cha ghi ghe ivie ni ọ ẹdagbọn. Wẹ che u lele ne a zẹ. Ma yayi, ọse ne a zẹ, u lele a zẹ. Ma vbe ọgba ku nian. Hey, Osanobua, vbe vbe ye obọ si, vbe vbe. Wa si. Ẹni rhọkpa. Wa i vbe ru. Ẹni rhọkpa. Lare, gi ma ta fo, lare, lare. Lare. A te wẹ ne ọtẹn mwẹ. Ẹguae ke deba, ẹguae ẹ i ke dee. Ohẹn, ohẹn ẹvbo na ne agbọn ya fẹ ne ẹbọ tẹ. Ọ wa ma rherhe guan ra, a ma rherhe kha ẹmwẹ ye ne ivie ne ọ fian vbe ẹkun lẹghẹ na. Amadi. Ọ ma mu mwẹ o. Orhiọn mwẹ khama mwẹ wẹẹ, ke emwa si ya khuẹ, ulẹghẹ gha wu. Ye! Ẹ, ulẹghẹ ya kpọnmwẹ. Ẹ, ọnii ya, ọnii oyo ọmọ ọmwa na. Ọnii ọkpa agbọn ya gbe vbọ na. Hey! Iye, ulẹghẹ. Ulẹghẹ ọmọ ne ọ wa wu ọmwa vberriọ. Ulẹghẹ ma gbe vbene a ha na. Uwẹ ta ẹsẹ rriọ wẹẹ, te akpa gha rrie ẹzukodo, ya họ ivie ni rre. Ọvbokhian na nian, okhian rhuọn ọkpa ẹre nọ. Ọnii ọ ya ka bọ kpa ẹmwẹ yin vbọ, ẹ i vbe okhian rhuọn eva, rhuọn eha, ẹ i wẹ na vbe gie ikpama enẹ yo, okhian rhuọn ọkpa, vbe avbe ọkpa khian sẹtin ya ye egbe ẹgbo ni ẹ. Ade, kọ dure. I gha yo ya rhie ne ivie rre.